Rajin nampak dek nyo. Apak tu rajin nampak dek nyo. Bakecang takuiknyo kan. Ini duo, duo apo? Duo bulek. Dulu tigo, nak. Bukannyo abang tu dia tahu? Dulu yang tu anak daripada mirip entah. Itu. Ya Allah, kok. Kan ado lakang kan. Di bulek tu atau itu yang lucu. Nampak lebih kurang. Di cerito-cerito tu lamo. Yang ni jugo tadi. Cek pun anu. Banyak sih. Lain nampak mah.